Bisag pinobre, basta happy. Hello, mga kasangkay, ada naman kita. Magse-celebrate kita hin birthday hin akon anak. Nga amo la intawon ini ta amo nakaya, pero thanks God, masarap naman at happy and enjoy ang lahat. Hello, guys! Gawa tayo ng biko. Sa adi piprituhon. Adi mga chief cook. Oh. Pasensya na kayo sa aming pinakamagandang kusina. Ito ay dirty kitchen lang. Kay uho, ang among kuan, syungo lang. Nga di bomba. Di bomba dito, guys. Pangmayaman to na tak-angan. Maghimo kita hin kuan, biko. Kay waray man kita cake. Amo na la ini it at bubutangan hin candle nga nuyop-huyopon it aton kuan. Birthday celebrant. Pre, nag-aram-aram kita pagluto, guys, kay pag tumatanda na daw, natututo naman sa mga gawaing bahay. Ang mga lutoon, bisan panalapang na la ini it aton. Kumbaga pamahala, pero marasa man siguro ini, basta nabutangan nagpanakot. Ini na, margarine, butangan ta na ini. Kapti daw anay didi. Dong. Kapti. Margarine para sa ating biko. Para medyo masarap, yummy. Wow. Bisan simple la kuno nga panluto, importante, marasa. Ngan mangangalimot ka it imo ngaran. Tingkamot ko pa. Basher. Basher. So na siya. Bulok-bulok man si Annalyn. Maaram nga stainless. Yung iha pagbutang. Ano? Adi, yung Paso-pasuan ko dinhi, guys. Iba nga dito, iba nga dito. Di, bagan kukulangon na dayon eh. Uy, ikaw nga di ko mapasok. Ay, kadong. Ikaw na di, oh. Ititip. So, amo ini, mga kasangkay, aton mga ginbubuhat yana. O, kanya-kanya kami niyan. Gago nga bilanghoy, dari ni nanay. Sali pa. Tuloy ang kapag gusto ni Dagko. Siyempre, ang kapartner natin sa life is, so, mayroon din siyang part dyan sa aming lutuan na yan, mga kasangkay. And of course, shout out sa aking pamangkin, the spaghetti sponsored. A few moments later. Hello guys, maupay nga adlaw. It's the birthday of my son, Reynan. So here, andito na yung handaan natin, guys. Yan. Simple but terrible. Charot. Ano man, oh. Ano, not birthday celebrant here. Napagwapo pa siya. Happy birthday, Inay. Dali na, dali, kay mangaon na kita. Reunion pa ko diya. Ano, kunwari ito nga po kung mama. Adi na una nga pita? Ang bayot. Ang bayot? Sige na, pagkadi, ano, ano? Rinaldo, Annalyn. Salamat an imong birthday, hatag ha amon. Salamat mga imong panahon, hatag mo amon imong upay. Ngan, tagan pa kami blessing nga damo. Ay, damo. Sobra. Diri ka magkulang. Ako mapakuha na, di kami yan, di nga harumpang. Pinaagi it iyo gahom, sa ngaran ni Jesus. Amen. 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 Yun na, tapos na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Maluya man. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Rina. Nauri na. Nauri na.